Гәылрыԥшь араион Каштак ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра аӡхыҵра изныкымкәа аԥхасҭа рнаҭахьеит. Анхацәа ргәырҽанӡамкәа ирыжәло аӡы акырынтә рыҩнқәа ирыҩналахьеит. Уи иахҟьаны дара актәи аихагылаҟны ирзыҩнагылаз аҩнымаҭәахәқәеи амыругақәеи рхы ирзамырхәо иԥхасҭахеит. Аҭыԥантәи анхацәа иазгәарҭоит аӡхыҵра хҟьаԥҟьақәа акыраамҭа ишырныруа. Ажрақәа ҳаԥхьа ицо убырҭ зегьы аӡырҩашқәа ашьха ахьынтә илбааҟьо, зегьы-зегьы ахаҳә ссақәа, ахаҳә дуқәа аман иаауеит, ианаркит аӡы, ацарҭа маиуа иҟалеит. Нас аԥсуаагьы ус ҳауп, хәыҷык аӡы ахықәаҿ инхоз урҭгьы хәыҷык арҭ рганқәа арахь иаарыхеит, аӡы ацарҭа амҭаӡакәа еимагалан иҟарҵеит. Акухниаҿы иахьыҩналаз зегьы-зегьы иҩназ зегь дәылаҳгар акәхеит. Агаз, афатә зқәыҟаҳҵо, архьшәашәага, аӡәагақәа, абарҭ зегь дәылган иҳаргылахьеит хынтә раҟара. Амала, аиашазы, ҵыԥх ҩынтә ианҳаҵалаз ашьҭахьы, ҳраион ахьынтәи аԥара еидкыланы иҳарҭеит маҷк, нас архьшәашәагак аанахәартә еиԥш. Уажәтәи аамҭа азыҳәаны атехника аус ауеит, иҭабуп администрациа ҳгәаҭаны, ҳџьабаа ҳалаӷырӡ иахәаԥшны, абас иахьҳхаҵгыло. Аӡы шиашоу ашҭа иҭаланы аҩны иҩналоит. Аҩны аан иаҩнагыла архьшәашәагоума, агьи аӡәагоума, иааҳамоу зегьы-зегьы иԥхасҭахахьеит, ҩынтә-хынтә икаҳажьхьеит. Абыржәы иаҿуп, ибзианы иаҳзыҟарҵартә ахәыҷқәа шәаны абас аҵысра иалагоит, рымаҭәақәа рыман хыхь иҩны ицоит, аӡы ҳагеит ҳәа. Абра арҩаш еиԥш абас еилаччаны ауаҩы дзиасӡом, убриаҟара аӡы ӷьны абра иаауеит. Ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа ирзааигәоу, ахьӡ змам акәара амшцәгьақәа раан аҳәаақәа ирҭыҵуеит, аӡы ацарҭа ахьамам иахҟьаны анхацәа ирыҵалоит. Уи иаанагоит имаҷымкәа агәамсам. Аҭагылазаашьа арҽеиразы ааигәа аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсныҟәара ахьчара аусурақәа хацнаркит. Урҭ напдыркуижьҭеи аԥхасҭа ҟазҵо акәара амшын иахьалало аҭыԥ азааигәара аӡы аанызкыло аҭӡы шьҭыхын. Аусурақәа мҩаԥыҳгоижьҭеи ҩымчыбжьа аҟара ҵуеит. Аучастокқәа ишаны иҳамоуп, хә-участок ҳамоуп, абри иаҳзалагаз аԥхьатәи аучасток абри ауп, абри аӡы абра абетон ҭарҭәаны ишьҭахьны иҟаҳҵеит. Насгьы аусуқәа адулара ҳаҿуп, амҩа авара инеиуа ацарҭақәа, абетон ҭарҭәаны амҩа ахыҵырҭақәа аҟаҵара ҳаҿуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭоу арыцқьареи, нас, абри абетон аҭарҭәареи, ливневой канал ҳәа изышьҭоу, убри иҟаҳҵоит. Иара убас ари акәара акәша-мыкәша иҟоу аӡымҩа хгагақәа дрыцқьоит, уаанӡа иҵаз агәам зҭачыз аҩарымҩангагақәа ыҵырхуеит, иахьахәҭоу амҩа хысырҭақәа ҟарҵоит. Аҭыԥантәи анхацәа иҟарҵаз аҳәарала, ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҟарҵеит ҳтәыла анапхгара. Абра акәара хәыҷык ааиуеит, аибашьра лгеижьҭеи зныкгьы абас аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥырымгац. Есымша қәа бзиак ауцыԥхьаӡа ауаа аӡы рыҵалоит. Изныкымкәа ауаа аӡы анрыҵало араион аганахьала, нас, компенсациа ҳасабла ауаа есымша капеиқәак рырҭоит, аха уи иазхаӡом. Нас араион алшара шазымхоша анаҳба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Саид Харазиа адгылара ҟаиҵеит, цхыраара ҟаиҵеит, нас аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа инеигеит, абри аҩыза апроблема шоу иаргьы дахаҵгылеит. Аҭыԥантәи анхацәа агәыӷра аадырԥшуеит арҭ аусурақәа рышьҭахь аӡхыҵра уаҳа ԥырхага рнамҭо иҟалап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.